Nah ini Mbak ya, semalam kan untuk Bintang Perkasa sudah cek sound juga warga atau semua penyewa sudah mendengarkan gimana tanggapan menurut sampean-sampean tentang Bintang Perkasa cek sound semalam. Nah ini untuk tema dari penyewa Bintang Perkasa ini apa ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dulur-dulur pecinta horor dimanapun berada. Kembali lagi ya bersama channel kami Bintang Perkasa Production. Nah kali ini untuk Bintang Perkasa masih tetap berada di rumah dari penyewa ini dulur ya. Karena untuk Bintang Perkasa ini statnya memang berada di depan dari truk ini ya. Itu start dari Bintang Perkasa dan di depan itu sudah banyak sound system yang berada di situ dulur ya. Daripada Bintang Perkasa ke sana mending tetap di rumah penyewa saja ya. Nanti untuk start Bintang Perkasa dapat urut nomor 27. Ini kalau nggak salah Bintang Perkasa nomor loro teko mburi dulur ya. Nah ini. Oke, kita coba sepil untuk Bintang Perkasa audio ya. Yang semalam juga sudah cek sound dan juga sudah didengarkan sama para penyewa Bintang Perkasa ini dulur. Nah, kita coba sepil agak ke belakang biar enak dan indah untuk dipandang ya penampakan dari Bintang Perkasa karnaval di hari ini dulur ya. Nah, maaf untuk desa atau kota nggak saya sebutkan karena demi keamanan ini dulur ya, mohon maaf banget gitu supaya untuk acara karnaval hari ini Bintang Perkasa dan semua sound system atau 28 sound system bisa lancar, nggak ada halangan ini dulur ya. Dan kali ini untuk Bintang Perkasa 8 subwoofer full CLA by 3D 21 in kombinasi sama 18 in. Untuk line array kali ini bawa RT24 by SSD ada 8 dulur ya. Terus tak lupa untuk Bintang Perkasa juga bawa line array siluman ya. Untuk line array siluman dari Bintang Perkasa juga ada 8 dulur ya. 4 kanan sama 4 kiri di samping dari RT24 by SSD. Jadi total semua line array ada 16 untuk Bintang Perkasa. Kali ini untuk bisa Bintang Perkasa berkolaborasi dengan Johan Lighting ya. Untuk beamnya kali ini ada 1, 2, 3, 4 ya. Beam X miliknya ada 8. Terus itu ya beam seri yang terbaru dari Bintang Perkasa ada 1, 2, 3, 4. Jadi semua ada 12 ini dulur ya. Untuk pencahayaan dari Bintang Perkasa. Strobo pasang 6 dari Bintang Perkasa dulur ya. Dual washer ya, taruh di atas. Ini tempat dari penyewa Bintang Perkasa dulur ya. Oke, kita coba tanya-tanya seputar tentang acara dari Bintang Perkasa ini dulur ya. Temanya tema apa yang akan diperagakan atau akan ditampilkan dari peserta Bintang Perkasa audio ini dulur ya. Juga nanti kita coba akan tanya untuk rute karnaval ada di mana dan finishnya di sebelah mana. Mungkin untuk rute kiloannya pun juga akan kita coba tanyakan dulur ya. Dan nah, sorry dulur ya, ini agak sedikit batuk ini ya. Nanti juga akan kita tanyakan parkirnya ya, karena bola-bola itu biasanya sering menanyakan lah di situ di parkir berapa, HTM apa enggak, itu biasanya memang dipertanyakan sama penggemar dari sound system karnaval Indonesia. Oke. Ini mbaknya kita coba tanya ning mbak kemana ini mbak? Oke siap.
Nah, sepertinya ini ada penyewa dari Bintang Perkasa. Ini penyewa ya, Mbak? Nggih, nyewa Mas. Sinten namanya? Mbak Ika. Sama Mbak Ika. Mbak Ika. Nah, ini tanya-tanya dulu boleh nggak, Pak? Nggih, monggo. Nah, ini untuk tema dari penyewa Bintang Perkasa ini apa ya? Temanya kan di sini anggotanya kurang lebih 70 orang. Terus rencananya dibentuk Bali. Kerajaan Bali Kultur. Oh, Bali Kultur temanya gitu ya. Terus ya ini untuk acara start jam berapa, Mbak? Jam 1. Nggih, startnya jam 1, Mas. Jam 1. Perkiraan ada berapa sound system? 28. 28 gitu ya. Sound system terbaik semua ini, Mbak ya. Baik semua. Oh ya, ini Karena semua. untuk rute, Mbak ya. Dari karnaval di sini itu start dan finishnya di mana itu ya? Startnya di Cungkup di Sangrendeng, terus finishnya di Rendeng Kulon. Rendeng Kulon ya. Kurang lebih ini ada berapa kilo, Mbak, untuk acara karnaval ini? Itu ya, 2,5 kilo kali Mas, setengah. Perkiraan 3 kilo gitulah ya. Perkiraan gitu. Nah, ini kan biasanya para penonton itu sering bertanya, yaitu di parkir berapa dan di HTM apa enggak gitu. Parkir 10.000. Parkir 10.000 itu untuk sepeda motor bisa masuk semua lokasi apa gimana? Bisa masuk. Bisa masuk gitu ya. Ya itu dulu ya. Informasi dari penyewa Bintang Perkasa Audio. Nah ini Mbak ya, semalam kan untuk Bintang Perkasa sudah cek sound juga warga atau semua penyewa sudah mendengarkan gimana tanggapan menurut sampean-sampean tentang Bintang Perkasa cek sound semalam. Kalau semalam itu sangat memuaskan, Mas. Bintang Perkasa, operatornya sip. Ya, Mas Ulum. Mas Ulum Channel. Nggih, terus napa nggih? Bintang Perkasa sudah gimana ya? Pokoknya tidak mengecewakan lah. Tidak mengecewakan penyewa. Alhamdulillah berarti Mbak Nggih, ya. alhamdulillah. Oke. Jadi sepertinya untuk mbak-mbak sama warga di sini cukup puas gitu ya. Puas, sangat puas. Alhamdulillah banget. Semoga finish tidak ada halangan apapun, lancar. Amin. Sampai finish. Amin ya rabbal alamin. Untuk Bintang Perkasa ini dapat nomor urut berapa? Nomor urut 27, Mas. 27. Jadi peserta terakhir mungkin ya Pak ya. Nomor 2 terakhir. Oh nomor 2 terakhir. Oke. Tapi Mas Wah ya harus dah itu. harus semangat. Namanya juga Perkasa. Nah, Perkasa ini mari semangat. Perkasa. Oke. Siap, terima kasih untuk informasinya Mbak ya. Saya ucapkan semoga acara ini sampean juga Bintang Perkasa ini sukses dari awal hingga akhir. Amin. Oke, siap. Untuk bolo-bolo, terima kasih sudah mengikuti terus di channel kami Bintang Perkasa Official. Saya ucapkan selamat siang juga selamat beraktivitas. Untuk Mbak E, sehat selalu.